No i tutaj jest tak na tej rzece Tauba. No fajny porcik. Można na łódkach pływać. No piękne są te hojza tutaj. Fana mają trochę inno tutaj corno jakoś tako z żółtym. Nie wiem co to jest za fana. A to jest Baden-Württemberg. Sorry, już teraz wiem. Nawet jest też napisane, że Tauba. Właśnie. Tu mamy tych takich ludzików z TDR-ów. Tam stoją w różnych kolorach. Jest taka bryka. Wody mało jak pierun, bo tu widać nawet stopa od tej bryki całej. 2016. Zrobiła się piękna pogoda. Wyjechałem 2 godziny temu cugiem. I już nie będę na tych Niemców przezywał, naprawdę. Już nie będę przezywał, bo tak, na początku ciężko się jechało. Kupa ludzi. Z Hanau do Aschaffenburga. Potem z Aschaffenburga do takiego RRI, Regional Express. Wyjechał 10 minut później, 15 nawet. Ale tak skurczybyki jechali po leku. A właściwie może inaczej. W Miltenbergu mieli taką taktyczną pauzę, że przyjechałeś 5 minut wcześniej. No to jest dobre, nie? Wyjedziesz 15 minut później, a przyjedziesz 5 minut wcześniej niż zaplanowane. No, to ci powiem, ci Niemcy mnie zaskoczyli teraz. No i tu mamy właśnie jeszcze stare takie zaraz będzie cug jechać. Niemiecko fana, badeńsko fana, no. I nie Baden, tylko Wertheim. Tam też gemeinsam für Frieden, wspólnie dla pokoju, ukraińsko fana. A to jest tak jakby nasza śląsko fana. To jakby nasza śląsko fana z Czarnym Orłem. A to jest właśnie tutaj miejscowy ten Wertheim. I co tu jeszcze? Tu już widzę fajnie. Tam już widzę bardzo fajny mostek taki. O. No i jeżdżą te ekspresy właśnie. Jedzie ten ekspres tu takim cugiem, żech przyjechał. To on teraz przyjechał z innej miejscowości. West Frankenbahn. Dobra, także już gadam i już nie będę przezywał na tych Niemców, przynajmniej tutaj w tych okolicach. Bardzo fajnie to jeździ. I teraz trzeba pooglądać, jak to na miejscu jest. Cześć.